Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 24 tarík Julai 2022 roibar. RNN Rohingya News ottu aijja kissú zoruri hóbor. Foila cúrur hóbor óilde, Bangladecór hókumote cúkuriya ada gorí welcome goijjé ICJ ye cúkkurbar din. ICJ ye goijjé dé fáisalar uore cúkuriya ada goijjé. Bormar cúrur lóti lagai raikíl dé sairgán buniyadi ilzam tuhumot accíl híinoré kensel gorí diyé. Ar Gambiyaré Ruáingar jenosaid nosol kúcir kesoré muúmikká salaibálla rasta sáf goijjé dé yíanor uore cúkuriya ada goijjé Bangladecór hókumote ofíciyali, héndilla aró duniyair boro boro insáni hókkor dhái ókkol ar héndilla dec ókkol beggúlune ICJ ye ze fáisala goijjé yían bicí cúndor zoruri fáisala goijjé ar yíanor uore beggúlune cúkuriya yó ada gorér. Ar edda hottú Bormar zalem militari kaunsilor hotá hoiya Zaw Min Tun e boyan uggúa diyé dé mutabek, militari kaunsil hókumote kanunor hélaf loçát tákibou. Ar militari kaunsile ehón foijjonto hoódde Gambiyaye ICJ mazé tuillé dé kesor uore adalote diyé dé fáisala híanor uore hámica difá gorát tákibou kanuni tor uore. Ar edda hottú ICJ r adalote goijjé dé fáisalar uore honó tonkit no, ziyán militari kaunsilor ICJ mazé difá goittó aiccé dé dhaiye híanoré toslimó goijjé dé yían hoiyé. Ar edda hottú militari kaunsil hókumotor foren ministrir dhaiye yíanor uore mayusi zahér goijjé. Aró hoódde International Court of Justice, ICJ ye Bormar sowaloré kensel gorí félai dé yían ar ehón foijjonto militari kaunsil hókumote cúrur lótiyaré ICJ mazé sairgán bebuniyad córot diyé dé híinor uore Bormar decór mazé ehón foijjonto tará híanor uore etminan mutmain asé héndilla buzer. Cúrur lóti zendilla hoói accíl, Gambiya loi Borma loi honó baza nái ar kes yían OIC Islamic Cooperation e goijjé dé aró dhoilla bodhoilla sairgán ilzam diíl, iínor uore ehón militari kaunsil borabor asé ar hás gorí ehón ICJ ye goijjé dé fáisalar uore notis loiyé dé yían ekkán gair kanuni nozoriya boni zaibogói. Ar Bormar hókumote ehón foijjonto yíanor honó hélaf orzi no goré ar yíanor uore hér mukoddoma raikké dé yíano hoiyé. Zendilla militarir hotá hoiya Zaw Min Tun e 23 taríkot hoiyé dé, yían ekkán Bormalla bóli dhoóñr mosola foida óit fare, ar yíanor uore honó hélaf orzi nái, ar yíanoré ehteram gorá zar, endilla yó hoiyé dé yían hóborot leikké dé ettú zana giyé. Yárfore Arkanor mazé Mog bagi AA adde militarir dormiyanor mazé bicí dhoilla hóbor ókkol uçédde éçe bútore aijja ekkán hóbor uiththé dé Poggú elakar mazé militari loi Mog bagi loiyaré guli solasoli óiye. Foila cóñço gulir awaz fúinne, yárfore dhoóñr gulir awaz fúinne faijja ókkole, en hoi midiyar riport diyé. Ar edda hottú militari kaunsilor sorbora ezzonoré kemor mazé cápa mariyaré Mog bagi AA ye dóri gireftar gorí nigiyégói, héndilla hóbor uiththé. Iín óilde hóbor ókkolor hóbor. Asól hóbor óilde goto 22 taríkor mazé ICJ ye ze fáisalagan goijjé, Bormar buniyadi sowaloré kensel gorí félaiyé, Ruáingar mamala Gambiyaye muúmikká solai faribálla bóli hókum diyé, yíanor uore ehón Ruáingar somajor bútore ar Ruáingar somajor baáre ziín Bormar somaj asé, iínor bútore endilla hodún hálot soledde, ziín sócal midiyar uore dekíle córom lage, foillé córom lage. Kiyé hoódde mamala yíanor fisóttu añár hát bicí, ar kiyé hoódde noó mamala yíanor fisóttu añárár hát bicí, ar kiyé hoódde noó yían aññí goijjí dé, honíkka goijjé dé noó, ar kiyé hoódde mamala yíanor fisóttu hodún maincór bicí zoruri juddo juhúd asé, ziínor nam loiyaré duniyair muntu bídiyo loi aiyaré izahár gorér, iín beggúlun gorónor mazé arekkán fitna foida óibo dé héndilla zahádar, ze fitnagan ehón cúru óiye, hás gorí Ruáingaré jenosaid goijjé Bormar militari hókumote, Bormar Buddhise Ruáingaré basai loibálla sar. Dec duniyaiye kanun mutabek duniyair intarnecenal komiunitiye mazóttu Ruáinga kessú asé ziíne háñzottu ai mazóttu mari loi zagói, cáça no táileyo beggúlunor mazé gúnza. Ze Ruáingaré, ze Ruáingar maa baforé Bormar zalem militari hókumote jenosaidor nicána banaiyé, hítara Hoi fare de duniyar mazé duk, perecani, ocánti, musibot hoóde hían ki de, mogor kemerar muúntu fothur mazé dháhottu tiyai sáñt diyé de híanoré saiyaré zodi tuáñr dilor fúañti, tuáñr duk dorodor fúañti, perecanir fúañti sáñt diyé de hítararé cúçi felódde óile, tuáñttu aró añáttu aró nimok háram honikka no tákibou. Hétolla ehón ICJ ye goijjé de fáisala yíanor credit har éçe za, hone yíanor mazé bicí kucíc goijjé, har zoriya óiye, iín beggúlun hoónottu aró asól mosóla óilde onorá añára hímmot uánor mazé no rakí, ziyánor mazé hímmot raká foré, ziyán hoó foré hían hoibólla hímmot nái, ziyán gorá forér yían goríbolla hímmot nái. Ar zonor goijjároré fisóttu ai hímmot dahón, rasta dahái don, no buzé buli hoi buzái don, no zane buli hoi zanai don. Iín óilde insánor furana adot. Uggúa manúic endilla asé, laráir októr mazé meçir bútore gañt gorí góille goi, larái fóto ói baade, ducmon ziti zaigói baade, gañtottú niyoliyaré zeéñtte maincé sáf sutura gorér, mora sira ekkattha gorér, hétunor mazé aiyaré guli sola cúru de. Héndilla manúic ó duniyait. Duniyar mazé beggúlunottu aró bottorín zolil manúic uba, zibáye hók adde batel bála goríyaré zane, yár baade yó batelor fúañti sáñt de, híyattu aró hóraf manúic, bura manúic duniyar uore ar honikka ói no fare. Yá yó onorá añára Ruáingga bái boináin beggúlune tarik uba hámaha yad raikkúm, duniyar mazé uggúa maincóre tobá borbad goríbolla, félaibólla, hoduggún manúic tobá borbad ói giyé goi, fori giyé goi. Kitafor mazé lekíbolla zaga nái, holomot cé furai giyé goi. Héndilla histori duniyar mazé asé, tarik iín tuliyaré sai. Yá yó onorá añára Ruáingga somajor bútore ekzonoré borbad goríbolla, ekzonoré félaibólla misá, jútha, bebuniyad ilzam ókkol loiyaré gelde 500 bosóror bútore hodún manúic kucíc goijjé, héttu kessú manúic ehón duniyat nái. Ar kessú manúic duniyat tákileyó zolil ói perecanir mazé muftola asé. Hétolla, وتعز من تشاء وتذل من تشاء. Ijjot beijjot Allar átor mazé, Allaye zaré saá te ijjot fade, Allaye zaré no saá te zolil óde. E somajor bútore soledde hórkot iínor wajá loi eddin uggúa alfasor girós boinnúm. Alfas íba óibo de, e Ruáingga zati iíne thiañlla buliyaré beggúlun gorí féle. Ruáingga bái boináin beggúnoré assalamu alaikum.